Bonjour. Alors aujourd'hui, on va faire une séance de lecture très simple, comment lire des syllabes. Parce que si on parvient à lire des syllabes, on va lire des mots, ensuite on va lire des textes. Donc راح نبدأ بالقراءة من الصفر. أسهل طريقة لتعلم القراءة تبقى معايا. راح نبدأ avec le L, avec toutes les voyelles. Donc premièrement, nous avons LA, la, LE, le, LI, li, LO, l'eau, LU, lu, LE, les, LE, les, LE, les. Donc l'accent aigu ou l'accent circonflexe, ce sont des E fermés. Le E, accent grave, c'est un E ouvert. Qu'on أطول والE accent aigu يكون أقصر. باش تتعلم تقرا ولا يتعلم ولدك يقرا، حطي له الفيديو هذه عاودها كل يوم ال ا لا ال او لو اكسترا حتى يلقى روحو غتجي القراءة سهلة. Entendez-vous elle dans ces mots-là? Commence par la première image. Rouge à lèvres, rouge à lèvres, lèvres, lait, policier, lit, lézard, lait, lune, lu, lapin, la, je lis, pardon, je lis, la. Donc كيفاش نقراو c'est par rapport aux voyelles. La première consonne مع la première voyelle. Les voyelles هما اللي يعاونوني باش نقرا. li, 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 la, la et le s final muet. li, la. po, po, li, li. Le e lorsqu'il est suivi de deux s, je lis e. po, li, te, se, se. On répète. Donc وعلى نتعلمو نقراو لي سيلاب باسكو لي سيلاب هما اللي يعاونوني كيفاه نقرا لي مو بلو فاسيلمون. دونك اول حاجه باش نقرا لازم je découpe en syllabes. كيفاش je découpe en syllabes? je découpe en syllabes grâce aux voyelles. دونك وين نشوفو voyelle نحط من وراها خط تاعي، نحط ورا الاو، نحط ورا الاي، نحط ورا الاو، ونحط ورا الاو الاخر. دونك عندي 4 voyelles, donc 4 syllabes. P-O, po, L-I, li, poli, T-E, T, polité, S-E, se, politesse. Voilà, donc نقراها en syllabes, وبعدها j'attache les syllabes et ça me donne le mot correct. نروحو للكلمة الثالثة. M-A, ma. I-N, je lis un. Donc, ma, L1, l'un, malin, ciel. Le E suivi de 2 consonnes. Le E, on aura le R ou le S. Donc, je lis E, père. R يبقى في السكون كيما نشرح أنا pour mes élèves. Père, sil. Père يقعدوا 2 consonnes ورا بعضهم، الأولى تبقى في السكون. Père, سيل، والآن الاخر ثاني في السكون باسكو ما كانش وراه فويال. ال ا لا،
V E V laver LU lu. donc نحطوا الخطوط من وراء لي فويل ورا الأو ورا الأو ورا الأو هذا ما نخليش الأس وحده دونك نزيدو باسكو لي أصلا إلي موي لو أو هذا اللي في النص اللي من وراه الآن من وراه دو تي دونك دو كونسون دونك لو أو devient إي دونك لو نيت lunette. Pardon. Donc je vous répète ça par écrit باش نشرح لكم بطريقة سهلة جدا للقراءة وكنت تتبعوها ما راح يكون عندكم حتى إشكال في القراءة من اليوم. Excusez-moi, juste une minute. On va répéter les mots et par écrit. Donc on commence par Lila, politesse, malin, ciel, persil. La vaisselle, on va l'enlever. On commence par les mots les plus faciles هكا باش تجيكم سهلة. من بعد les mots difficiles مع الوقت رايحين تعودوا عليهم. دونك تبعوا معايا اسهل طريقة. اول حاجة قلنا on cherche les voyelles. دونك اول شيء il faut connaître les voyelles. Les voyelles هما A, E, I, O, U, Y et avec les trois accents OU. Alors on a les voyelles. D'accord, donc A, E, I, O, U, Y et OU. Donc on cherche les voyelles. ها هو الإي نحط الخط تاعي وراه. ها هو الأ الأس أصلا موي جو في الباغي ونحط ورا الأ. جو لي ال إي لي ال أ لا. لا ميم شوز إيسي. ها هو لو أو ها هو لو إي ها هو لو أو ها هو لو أو. جو مي لي تري من ورا لي فويل كوم سا. بي أو بو ال إي لي T et هنا le E قلنا joli E parce qu'il est suivi de deux consonnes. Et S E se po li te se P O po L I li te se. On revient ici عندي A وهنا عندي I بصح ال I مع ال N تعطينا 1. Donc je mets mon trait ici, je mets mon trait ici. تعطيني deux syllabes ma l'un, donc on a l'IN, je lis 1. Ma, l'un, M-A, ma, L1, l'un. Les voyelles, on dit E, on dit I, on dit deux voyelles. Donc le E, هذا, toujours, كي نلقى ال E, نشوف شكاين وراه, كاين R و S. Donc le E, c'est un E. نحط في راسي بال le E, je lis E. دوكا deux consonnes ورا بعضهم, الأولى تبقى في السكون. دونك بير وكي تعود لا كونسونط في السكون نضموها للا سيلاب الاولى. دونك نحط الخط تاعي لهنا نورمالمون نحطو لهنا بصح ما نخليش الار وحدو بير ما عندوش فويال. دونك نضمو هنا لي كونسون كيعودو زوج ورا بعضهم وحده نحطوها من وحده نحطوها من. جينيرالمون سي سا لا ريغل. دونك بير سيل عندي دو فويال دونك عندي دو سيلاب. لي فويال ا اي حطوا ورا الأ حطوا ورا الإي. لا في أو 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 حطوا ورا الأو حطوا ورا الأو حطوا ورا الأو الإس موي. لو أو هذا وراه دوبل تي دونك نقراه إي. دونك ال أو لو ني ت.
هنا دو كونسون ورا بعضهم، الاولى في السكون الالي يروح مع الأ نحط فويال، نحط الخط ورا لا فويال الاولى. الاو كي نشدو عندي فويال نشوف كاين وراها، اللي كان وراها ان مبقاتش فويال وحده، دونك نضم معاها لو ان باسكو ولا ان سون مبقاتش اون فويال. لو ديموي دونك نحط الخط تاعي له، دونك سا دون بلا فون deux syllabes, deux voyelles, deux syllabes. J'espère que vous faites ça avec une autre vidéo et plus de détails.